kunzima bafowethu ngoba yabona into yako-social media izokwenza ukuthi ugcine ufunda indaba ungamele uyifunde indaba. Izokwenza ukuthi abanye beyitshena ukuthi uyilo muntu othanda indaba kanti awuyena lo muntu othanda indaba. Kodwa usuke ufuna ukuthi abanye abantu begcine bephilile ngoba omunye umuntu kezenze ngazi ukuthi akezwa kanti uyezwa ukuthi kuthiwani. Tamara mfethu hayi dadewethu i-content yakho besiyilalele kakhulu-ke nje abantu abafana nami from the start iqala nje ukutrenda sayilalela ukuze kufike lapha-ke sokuvela amaqili futhi lokho besikade singakulindele kodwa-ke vele kuthiwa impande yesona imali angeke isithuke vele la kukhona khona imali ihlezi kunomsindo. Engufisela khona nje ngifisa ukuthi uqine nje ntombazane uqhubeke ne-content yakho ube sharp. Okubuye kungidideke kakhulu-ke ngizwa nomunye nje kade ekhuluma lapha ethi ya right abanye mabese bekhuluma bethi bafuna imali zabo back. Angaze ngizwe nakuthiwa isipho siyabuyela emuva. Sibuyela kanjani emuva isipho? Umfowethu lo umzalo lo kade ekhuluma lapha ethi na wayengivumezela ukuthi i-account kaTamara ivalwe. Uvala ukuthi uTamara asendele imali. Cha lokho angeke lokho. Uma kusekhona abantu abasewuthandeni ukuthi bafuna ukuTamara imali bazomnika nje ngesihle futhi. Phela sikwazi ukuvala inhlahla kaTamara mayiqhamuka. Noma ngaphela iminyaka emingakhi lokhu ingenile leyo mali kusase inhlahla yakhe ithuba lakhe lisamvumela. Ma uza ukuthi khona usothandeni ufuna ukuyifaka imali akamfakele. Sihle futhi nangothando. Ukuthi engulalele kakhulu la kuma-comment okuyade ngufunda ade kukhulunywa umzala. Abanye bamseka mina okubuye kungidide kakhulu nengaku-understand ukuthi kahle kahle omunye uzambuza ukuthi ume ngakuliphi iside kahle kahle yena. Ngoba bagcine sebethi up team mzala. Futhi na uzotrenda ngendlela atrenda ngayo. Yabo. So nje bafethu Tamara ntombazane umele ukuthi uqine emene ifana nazo efana nalezi. Umlilo wamaphepha lo. Wena nje shaya content yakho uma ufuna ukuyiveza futhi account okumele abantu bekuthumelela imali kuyo bavezele inhlahla yakhe isakuvumela. Angeke futhi izizini isakuvumela inhlahla yakho. So isipho sakomunye umuzi adliwa komunye umuzi. Angeke laba baqhamuka ngendlela zabo baqhamuka ngazo bayeke nje bazoze beyiphelele futhi wena mawubona ikhona indlela kuyoba khona indlela. If uTamara wayefuna ukucela umuntu ukuthi na sasikhona la sasingamncede ukuthi siphakamise lawo amavoice ababe wasebenzisa ukuthi uTamara bekhona imali engenayo kuyena ngoba kushuthi akwazi ukukhuluma. Sasiyomkhulumela nje kahle futhi singalindeli inzuzo ngalokho. Nongenayo futhi nomunye afika aphinda akhulume the same. Yabo. So bafethu ntombazane qina ntombazane. Ilokho nje bafethu. Sanibona la ekhaya sibongelele lapha udadewethu wasithekeni impela uMamzimela. Yabo la bafethu siqale nje emuva yabo. Ingane la uTamara uyangena uyayipostela ama-video akhe. Yabo oyithanda i-video like ungayithandi aka like uyacomment omunye akacomment. Finish uyaqhubeka uposta amanye. Thina sithathe umsebenzi kaTamara sagijima nawo sawenza owethu. Salwa ngesilwini izinto zethu siyabona nje ingane izizongena wona wonke lo shit sesibona manje ithina. Uyabo sidluleke lapho sesiyabizana sodwa na ingane beyihlasela asihlanganeni thina sivumelana nani nengane mali siphe into enhle. Akekho othe ngo-5 rand wakhe uTamara akwenza inzipho. uTamara wabuye enza inwele. So ke sifaka ukuthi o5 rand no2 rand sipha ingane ukuthi wenzani noma ugibela idebhisa indehle agibela ehlahleni ashaya ingqimphotho okwakhe lokho simphile. Uyabo emini ngikushoyo lefethi ngisamile futhi kubona mina ke nje ngoba kaMzimela ayikho idefender ezothola imali la kuTamara ekhishwe
ithina noma mina engiyingxenye yayo yabo odefender abodlala irugby adlala ibhola lapha egroundini akho defender ezothola imali la bese futhi sicela abafethu ukuthi hayibo abantu la begcineni hayibo sikhuzana ingozi bafethu hayibo siyakhuza Tamara ukhululeke sisifethu ayekho uzothatha lutho kuwena ayekho uzothatha imali kuwena futhi ayekho nozokwenza lutho nje bese siba sesikhuluma nje hayi ke baba sefakho bengamemeza benze wenzayo bagcume kodwa ukhululeke mfethu ngisho singekho eduze wakho singisho kuthiwa siphesheya kwamazwe imfanelo ikhona nje ukuthi unga right so ukhululeke kakhulu nje ungasabi fakho hambe futhi uyohlala nje udle nje idina noma ibreakfast entswembu yabo ushuthele silike khululeke le mfethu kodwa singazodlala ngengane la bona bakotele la bebezokotela bafuna ukuhola akazi Samara acele umuntu ukuthi cela nini ngisupport la umuntu olike bezolike umuntu ongalike angalike manje sikaloko sizojwayela kabi ingane sebeshiya manje obishini bayizondalise nabantu sebezoyilimazisa ke manje yabo adlala ngathi laba fethu ukuthi kanjani ngayi lapho kodwa engikwaziyo ukuthi akekho ongavuma yabo manje asingakhuluma futhi kakhulu ngoba yabo kodwa bawazi ukuxoxa kuyaxoxeka nangale eceleni ayikho inkinga sebo okunye bafowethu sengikhohliwe okunye like ade ngilalela ngikhuluma kwalowo uzositshela ukuthi thina amadoda asikwazi ukuyikhuluma langazosibhedela angasibali sonke thina mina nje kumfo wangema yakwazi ukusimela isitulo sami futhi ngiyakwazi ukusigcina ngisiphethe yabona ungathi ngoba lento ikhulunywa umuntu wesifazane la ku social media yabe ngathi yazwakala kubantu besifazane ukuthi uthini basebenamathela kuyena baningi abantu ababekhuluma inkulumo efana nekaTamara bangaphakamisa kunomfowethu la uPhumlani Dlongwane ngicabanga ukuthi abanye bayamazi naye wayifaka inkulumo efana nekaTamara ku social media kodwa akaza nawe because of umuntu wesilisa namhlanje uzothuka thina kuthiwa abantu besilisa sikwazi ukuyikhulumela angifundi indoda ezokhuluma into efana naleyo ke mina la ku social media siyakwazi ukuyimela indaba zethu and futhi indaba zethu hayi ukuthi uma siyimela ukuthi soqhama ku social media siyimela emakamelweni la siyimela khona so ngicela ukuthi nje amadoda angazophakamisa igama lokuthi hayi uTamara kunjani usemela amadoda wenza la inani azodelana isithunzi sethu singamadoda nje sizalwe ngendlela esiyona futhi safundiswa futhi hayi wedloko uyazi ukuthi isala kuphi le ndaba la isala la ekuthenini ukuyibona nengane encane inaso style sokuthi vele ikhale nje kungenasidingo isuke ifuna wena njengomzali or njengawe wena umuntu omdala ukuthi uyinakekele uyithulise kanti mayikhala ungayithulisa iphinde iqhubeke idlala ihleke so yabona mangake kuvale labo live laba aba-accommodate labantu laba abaloku befuna ukuthi kulokhu kuchazwa lenkulumo engayindawo le ingaphela yonke lento kunabantu asebafuna ukuvela ngayo lento le yenzakala njengamanje so mangakuyeke nje kuloko kwenziwa live bechazelwa nanani qhubeke lempilo lebezivele siyijwayele umuntu uma efuna ecomment ngalendlela ukuthi ufuna impendulo nama-answer nokunaka ayekelwe nje ayibhale into ayibhala or ayikhuluma phinde ayiphendule yena izophela lento within a week lento ngesiphinde siyikhuluma